Үммүт үтө күннен күндү көрөтчүлөр эйни кытары ытаачы астра скрыбыкина онна оператор Арсен Степанов. Же бу бииги багаһа терген бири битигер птицинер жекергенге ылжы таппыт оларын тергени бүтүнүнө ситере көрдүрбөккө калбыппыт. Ол эми бүгүн терген бири бит птицинер жекергенттен экиз чаага таксыга. Жарыт үтө күннен Ольга. Здравалорун, келбик китигер. Эсе тегил макта. Жарыт бүгүн терген битин салгы көрдүрөк бүттү. Экиз чаагын сагалык бүттү. Бүгүн мияка көмөлөгчүлөр дахпин, бу София, аны Сережа. Кинлер бу хатыртаты төт хастырын толбуттара. Мамаларыгар наха ден кинлер көмөлөгчүлөр. Бүйвеккилери бардын кинлер таспуттара жеттен. Хаса ха. Че, барын айнаңыра. Гарахэ, эльбэк вопрос кэлбите бу газон тугунан, онна газонна кисилка тугунан ди. Бу тахардым барытын, көрдерәрібі. Бу газонна кисилка отунан барар. Оно кергенем наха шабилеветага, тоа детене бу провода нар мехеддир. Мастерке йилистан халар, газонна кисилка аннагар киран халар. Оно били чапчакиган аллағы ылам барамут. Білігін тұқпыды өте, бензин ағылы қанады өте, бес тұғын чыннан тұғын алақ тұқпыд. Онна самай бұ газоңы көмілігір тәріл скарификатор ден болар. Скарификатор ғоғырдағыны біғеге газоңы оту селістерін бұ маннық атыржағынан жолығы соңырым мұт, маннық жолығы соңырым мұт, екі күні өпті береме бара чықпыд. Онна өсі біле арағас оту сахарбут оту бу бардын маннык тоонун комуячып карабылынын ха билебитинен же өрдөр неделенден да болачы хеп күн онун хасай онтон бу сука бир чаханан бу агыс то бу участок бүтүн бардын турган баты комуян кеби алем бу маннык териллер газоннак буллакытына олус теннада Тогда маннык сух болдағаны беге олық неделенен, ұйынан, наргазон мұтын елінен жаған тақсырды. Он өсі, хамай газонға тұқ надалақ дір болдағытына әлбек ұ. Ахалиһим булырым беге бұ автоматический полив тұрор бұппыт. Теплица өткеннегер емкость бар. Ол емкость маннык беременнен ұ берер насос. Бұ маннык асырдайы алты часқа қол бұр, оны кеғе Он часка маннык уктар. Бәйт автоматически. Бәйт автоматически, ага. Бул багатарелер. Ага, булырын вот булырын турар бу пут. Сә бу маннык кас тохтахты. Итинник он чака бар. Ага, бу газон именно газон үнер хиригер турар. Ага, но ещё батык улар тагын режимы нами кайда уты төхерин, төхөмитере барарын. Барыта. Ол бәрһә бу беседкага моны беге тохтабып бүтти. Бу беседка бит, ха, үчүгә сер беге менә җәмәтән кытта бетти. Бит. Сайнаю. Эвәтер ха куяс булганы беседка кирен күнтән сахабыт. Менә олары кытта аннур бит. Аннур бит классическая беседка. Алты мунлыкта сахаулыктар келен турган батып тутан бар биттәре. Бу участок бүтүгер, бу газон хоугар, бу маннык тротуарный плитка соугар, туппупут. Ага. Все строительные работы. Атан багаһэсэ маннык айтылар ки биттерде. Бу участок кытын жегыт опкут тогна неме? И биттерде там бу билеген беседке кенне кепсе болу ди? Кепсех бит. Аны бу мен сака сирен алык тахтыругар бу маннык сымнага сөстөкүлө ден материалын ха көрдөрөкпүн баарыбын тоде жаккана бихека ардах быыл бу машка бөтүкөтаы жерди камар бу маннык сабын кебихаган очоону беседке хигер тухта кирбет се кире кары беседка бүтүгер ото маны сабынан кебистакка эти болу ди ох наа эти те ога кайтар быйыл наа оннук ити ди ханаватаган алар эри хас Мене теплиця курдук тутту бутым. Расадалар бу, мене тахар бутым. Теплиця бар, бапа тахтара. Ага, ну бу што, раларинен суғата, бу ипамия, ме суғата. Ипамия бу манны көстер, ме күнттен кіне кистир. Ага. Бу бұйыл оларды бұт оғыру таға болар. Мен бұйыл саңа бастықыдынан лук парейдені олыттым. Ме тоқсынню иттан.
сэп, он на сабир и такие бит и помейно кахан раз рассадалуем ведь. А, бин готовая рассада на боевой телоспитан. Ага. Еще бэт кюнер, а самое главное, кинеха и помейя эльбех укутух канада. Кюна и укутах кана, кине еще это кюнер. Укупатах кана ухават. А то бага хэппитин дебу рассадалары агалан кытытыгар олардан кейс питим дебитин. Эти ханна кейга? Ото игар? Ото игар манна бес рассада бар, бу бир стенах. Бес рассада бу манна койуту кюнер. Он на ходах тут табы конечно видя, каталон до. А, бу манна без рассада, без сапоявот. Он на носку манна налан. А я не кого он на манна кто бы нан такар была, где бы это нан эргиде эргиян бу манна перемете. Ага. Бу ман так пути шо батик себе килир, хасер лехте жаска. Бу манна барте себе киволер. Бу манна себе кил. Антон, а хорошо, что кини у меня калардоно, кие карьер надлах то хо. То, хотя бы хаймут на ха тургенде, или на нук на ха успедават. Бо атрджага игре раман нук тидде уехетигер, бесе игер борто тугар телуете. Ага, на ха баре ходен. А нескак хуга бо албурбар, бо и помие на лордохом баре. А что на карьерах ты хотел полар? Где? Какие люди кален карьерах полали? Мен били бегая тайдел карьерах мен бар, потом где улахан ихке уктакнет тухо улатер ден. Ага. Жарам ты бидун карабит? Ага. Эксперимент на бутом. Бо бар. Бо сюрбелах сюрбелах контейнера улахан ёмкас киргенин буланал бута яканада до кабачоколар даргар девите. Ану буларин кабачоколар дахта бутом дахтам матага. Оно ангарыгар дылы бёх куппутум, онна қалбыт, біле себекелерден қалбыт бору кутамын, кумақтан барамын. Икке расаданы, буманнык онна олырдан келіспетін. Очағына буманна икке расада тұрыр? Ага, буманна икке расада. Ага, онна болуқ маннык. Оңыры кулатар, өші сентябка ген олық маннык улхан болуқта. Онтың кетахабын, красататын барытын көрдірірін. Ага. Бу тайдал, а сюда? А, бу была на петуния тайдал. Тайдал. Тайдал, ага. Унга черри. Тере, кюнди курачилер, кылгас рекламага токтоккайын. Жар курачилер, бирибит салганар, бияка иди бағатын бүкіт, жаранна әппетті қайынде. Тоқ дебіттер, ипамея күнге үйнер дұу или күлікке дұу? Бияка бұ хамай күнне ақсерге тұрыр. Күнне ақсерге үшөйтік үйнерден әтәбін. Сәп, бұйыл петуния олардырғы мастер-класс үйді дұу? Ата мен әте страница бар кәпсивінде. Ага, бартын сторис конны кәпсивін. Тохта не секрета хох. Он не бе, мити марафон балеры на орбуту. Он не тюсюще кискирен олорду бутара. Себеки. Сэп. Так, угут водопровод ту привозной до ханна каханават? А, убут сайын именно водопровод. Кыгын баллана уже водовоз кагалар. Гараж бутыгар емкость турар. Тара. Петунияны қаста қайда қаған кіреген? О, петунияны дәр кіреген тақ қаретім. Хас. Онта хайын әме кірей бітім. Кірей бітім. Бұғы тұрдағы Байкалға барыр бар әме олықтырға дей кірейін көріс бітімде. Тоғы дейді қыны кірей бат аққына, тегем ішкелері дәлбі тақсан ұған көбір. Кебек кейтін, оны барыты біле куба сөңіне Сы құртоска сірін бұланы ғыт той дейді? Мен манна хатыр бір грядка өсі ұрықпын бағарабын әп, оны құртоска дейін алық нет. Так, петуния ханнық сорт атын өсі қатылығы дейбіттер, оны хантан атылығы дей. Петунияны мен партнер сайттан атылығы бін. Тайдал, тайдал, ете олық ұлақан себеккелер тайдал дейіндер. Онтан ете кірі шағапачқанын үйнелер Easy Wave. Тәрі білген бігіға Ольга Моньоғын үнерерін тұхынан кепсияға?
Мен алох иелеха агавар махтанем этэ. Огороду ием көрер. Мен эти лук парир алырды бүтім, он эти помидордары кратык олардан көр бүтім. Антон агам бияха манна кустарниктары олырды. Бо манна көхен кәлбіп бітігер қаракаталыг олырды бүті. А, чөйді күйіне тұрар. Оғылар келеннер маңыған хасыр дайы сейлер. Бо байталғы артақтыдына қомай бүтетілер. Он өсе малина онына бар. Бартан бұ қомай дұғыт та маңыңды? Қомайын аз. Тоңыр бұп бұд. Дәхір бағас берді? Ата бедіран арын көрдік. Ағайы, ата күра оларға сәр. Жоғына маңыңы күтті малина? Бұйықа маңыңы күтті малина бар. Сир. Надала. Күстарниктерді. Дәрі? Онна оттан тұқ. Бұ оғырып бұтын көрді бітті. Өсі бітті көрді бітті? Бұл тұққа теплиса керегі жаққа. Поликарбонат теплиса лақы пейге. Теплиса бітін хөбілі бүт. Ата жанларым тұғыр хөбілі әвәтті. Тұғын хөбілі әвәтті? Итіні наға бербәтті. Бұ манна гладиолус тұр тұралар, әмей хөбітті тұрар ден. Гладиолус бұт 1 сентябқа қойтан әрір. Әлігін түргеті әрібет, бігі мәннің тұққа келеттім теплесі етігі. Отчағына олық 1 сентябра бүгін тақсықта. Уже таққан әрі. 1 сентябра жүрдің. Гладиолыстен осқолы әйтті тавалайды бар, тұчықаларға бәліктінер. Бұ жөй бә мәннің перістер бүп балар. Перістер әмен бігі олық олыстен сөбілі бүт. Бағаты ренінден перістер балар. Оны Бұт түгірдің оғырсулар балылар әті, әті құрықтарын өзі қомай көп бұт. Әті бейін аға тұстаға теген болымыз қаялып. Чынықтың бұ ұхайбағдар қаған көхен кәдбік кетін, қаған жиғатын топтан қағылап, күтін туынан көрәтшілеріме дүрді аға біттірді. 5 сыл үнірі түгір бұ жебетін топып бұт, жебет болдағына 9-9-10. Шлакоблок жерді, 2 тәстіқ, гараждақ, бір масынаға. Наға чөйдек тұттан кейрін алыра бұд. Ата білі ровынай егерелер бітін беремінай болу бұд. Манна оғылар бұд. Манна... Хәп, аттан қолабыра ән тұспынан кеддіққада, ән бәйін тұқ үріқтәқіне. Мен нөчетілін литературатын ұчытала үділәқ бен. Юридическийге мей верім мейтім, аспирантура верім мейтім. Бәйім 16-та күрдік үл университет көлілі әбітім. Филологический факультетка, анта помощник проректора болы әдіпітім, Анатолий Алексеевич Бурцев, доктор наук филологических, кені Кәмілі әдшіта болы әдіпітім. Антам бұл оғылынан барамын ұрайдым, анната блогер дүріп, санаға келбітім, білігін блогер дүгін жаман. Үшіге әме ғаңа үйді болдаға дей. Жәғір ғаңалар еңді. Жоңға маңнық үллестер, кәпсір. Мен ғана бар әме надалақ дейін. Оныттан тұқ, бұл сібәкке олар дуынан құлыбыра жөп байдық жөрелен олар дұғын дейі бәккелерген. Бұртын бұланынан, шүй байдықте, ландшафтын дизайннан. Оны ұрқаттан әнек жарығырағында? Хоқ, бұ жиға керім барамыд. Оғылар мәнні құлатын ұлап бұттырығар, бәйбір. Қадыр наға кергет еқпен бар бұтым. Мәнні ғатшыта хоқ барыды, кума қытыр болдаға жи. Келдіңіз кейтті соқ қытыр. Оны көрім мен оғылар бұн үшігейтке. Кәрәға ғойары. Кәрәға ғойары бұн. Оны білі үледен тұғын. Көрдірі өрігін. Аңырықтыр көмілі өлілер, ұқытан тақсалары, тәйбәккелері хас жаманттан, бір жәттен теплесі атаға бұд, күріл соға тағара бұд. Барды кенелер онына. Көп күрі арасын. Бұл маңық тергені кәнінен толыра ору күтчік әлбәқ өлі бара бұллаға де маңық әлбәқ хәбәккеге дер. Мен бігіге олық аңырықтық тен өлі бет маңына чағыны же ләқ болақына қағында аппаққан. Бияқа кімді қағында өппатнар, тұбынан әрі өлелі бет. Мен хевеккелер бінен жарықтынамын, кіргенім газонынан, жиетін әрі мұнынан таққар. Ағалақ ием бұ ғұруаттырын көрілдер, мастары көрілдер. Оннар көрі оғылыр бұд, ұлаған олым әмейді. Кәлләғіні көмілі әрі. Онтан, маңнық бұланырға қайдық сағалау күні, кемірі көмірісіпті дамыстан? Ландшафтный дизайнер Галина Денчеева күйіс бар.
биолог, бәті вирақта, кені бәрдім манна кәлім меғап біта яблоня қанық сірге үйініқтағын, сирен қайда хирге бүлірін, кәпсе біта, бәрдім көмілі сіпті. Ачығынан саңа сағалан әрәр жағынай жәләқ, ғылға, бұл маны тұқ, кеміне көмірінерәр ордық? Ага, мы хвалены тигар, киник ландшафтный дизайнерка кордхерючкой, ага, кемельхерючкой. Того день киник курор была, я ханник сирге масордукуюней, ханник сирге тух маньонююней, индем бартинчётик этим берет. А так, конечно, были о киргеминкета амбастан беби бартин была навыпит. Ага, беби, оно хепке была навыпит. Кине оно этим бир битече манна акация виннери Канада витте вите, онна манна акация турор бите. Мин бем эппите манна живая изгориттен багара винде вите. А тере бияха букер ачилер бит, олун дине яха махтамуттар тергенин кердер букер, тохтин хори буттар не тевинде. Наха чуге дие керген птицинлар. Кайката бейлерин, кайстабаларин, сибеккилерин кепсириттен 2 күн астына дохуя көрді бит. Улахан мақтал дебиттер, Ольгаға улахан мақтал дебиттер, нахастык сибеккилер беседка. Кайка сатабуллаға сүрақтыяға көстер. Мәвді маннық жоңы сүйбелі кепси сырыптын дороғай жоллағы болынлар ден көрәкчілерінде яқа дерділлер. Мақтал. Мақтал. Егі сөбілі әбекеттен әмей өрі бит. Нера, онна үсі үйді кер бит. Малина ханнық сордуй. Малина, әдейі. Малинаны баланы үллері ағыл бір подписчицам бербіте. Сортын әппет аға. Оны олан олардан кәсіп бейт, оны үші баттына қалбыта. Қапырыстава көшігелі көніне? О, қапырыстава та местеті өбілі әбет аға. Бұ қатын тағығар тұрбыта. Оны баланы местетін олар бұппыт. Ууу, дуатарлы. Тәрәттім, күнді көрәтшілер бұ Ольга бұйыл бейіға марафон цветов дейтінді. Себекке олырды марафонын терең қағала бұд. Ол тұғынан бейіға жөбәді білінерен дұғынна. Нағы жөй түміктүр тәрәхінәк. Аты түміктүр кепаттады білінің ағыны? Аты түміктәр. Бұғы еңін ұспыққыт. Ол тұғынан бұл көрәтшілерге хырдатыңды бағалысты. Мен бірде Дубайға жібітім, онны болдағына тұқ көрбітім. Үңірі құлыған сат бар әбіт, әп, рекорд бұғытын самым, хамай әлбақ кәлешісі өпетуіне онны үйінірі әбіт, әп, Дубайға. Оны кенілер температуралары 4-дан қарады сетейді. Оны ханатым әтоғы мәнні күріғы бәйі мен бәйім участок бар оларды ұқ құны үйден. Ле, оны әвекке олардан керем барды. Оны барды нәмей кәпсивін, көрдіровін, үңірі сразу хатаммыта, қайдар барды үңірі күші өдікімміті. Оны балайды күргіттер әппеттері, оля түгірі түкудары бейге мей верін еқпетін бағара бұтты еветтері. Әлген 90-ның аға, еңін арас дойдылардан барытыттан, Қазақстандан, Бурятияттан, Тываттан, таға қайыреттен, деревнелерден, ұлыстардан, қоту ұлыстардан, ең бары, білейін, әбеккелері бәккеден үйіні тұралар көргіттір кендері. Онтан болағына сайын бары білі көрсе оқ бүтін бағарды өті. Аға, ата көргіттір, оля түгір әті көйді оқары көрсе оққа ден, оны ұчастығын көрі болы, айту сөз кейім анна баппады. Аны үйек тәрия бітті оден көргіттір ұрыйдылар. Та давай ден барамуд, ұлыған, ұлыған үйек, ұлық жүмнәк үйек тәрия біппір. Онна болы әнеңін арас конкурстар әді бары үңірік таланнақ көргіттір. Жанны көрдім ә, марафон көргіттірге хевекке олардыр көргіттір бары үңірік сүріқтәқтір әбіт. Таланнары дейін, кім әрі тегер, кім асастыр, түгір әлейдінен оңыры ор, макраменан қавры цылығы. Наға дейін сөқпетім, бұ хевекке еге тегер, наға таланнақ көргіттір балар, әлген келер севеккелері әме олыстен үміттеріттен олыстен үйірәбен. Астына бүйін. Онтан салғы тоқ бұланнақ. Онтан бұл себекке ұғыған тоғынан жұпчылан әйттіққа. Ұғық бұрдық қанына тәрібек кетей, дөғі кейі көрсіп, дөғі кейі болын көрсіп күді. Үш қатынға сөз бе ғоншы кейі келбіте. Тоқ бар ұғыққа болар конкурстар. Сақатаңа ға, ұғын сұғық, спортивный состязание барда болбыта. Аға, чүгі әйті. Оның әйті марафонға мен бәйім үйретіпін дейін бол батық. Оның сақа херін чулу, хевекке олардачылары.
Елена Лордочева. Ага, Юрий Петре. Афанасий Семенов, Сивяки Дуня, Аэлита, Цикун Наталья, Екатерина Афанасьева. Она Лилия Лордовопут, Гладиолус, Ролордовопут, Петуния Ролордовопут. Она была не боялась Сивяки Дуня Чеветика, Роза Толордир. Она багар боялась марафону уже многолетних векилери олордор бутугар то багана кирехачар багана. Тера то бу кинди кирачилер марафон то унан дар бейп бутка таттан салгы көрени яхпы тевдинде. Ага, көрени яхпы. Бу яха мақтана бу тулалы рейгене керенен толорорга жолухаргар, жанон на кеголюргер, олохун ерді бит, астынны бит. Деп күттік тергенін сібеккенен сіменен оло барты бюс бүтінне толан тұрар. Яха бу терген беревдер өлжеттавыр мақтана бит, әхи көрсі жоқ бит. Күнді күрәчілер көрсі жоққа дере. Пока!